Үтүө күнүн буолтун күнү доҕоттор, эһитин кытары мин Николай Атте, сахалыы обзор. Хай доҕоттор, көрсүбүтэ кыраатта, пандемия сылатта. Онната тохчахпыны стримни хатаатыбыт даҕаны кырдык бааннанан ыллыбыт, индия курдугунан сибээспитин быспакка сылдьабыт. Миэхэ донааттаабыт табаарыстарга улахан махтал, даҕаны стримныахпыт. Оннаттан Бу бүгүҥҥү обзор эмиэ поддержкалыыргыт эбитэ буолар диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Онтон бачча коронавирус кэмигэр аралдьыйа таарыйабыт күлүүлээх видеота көрүөххэйин доҕоттор. Онон обзорбун саҕалыам иннинэ лайк туруораргытын, комментарий суруйаргытын умнуман. Уонна өссө эбии Starbook ДКТ диэн мин табаарыстарбар махтаныахпын баҕарабын. Бу үчүгэй баҕайы кинигэ атылыыр маҕаһыын. Манна баларга киирэ сылдьын, ссылка аллара баар буолуоҕа, онон киирэн көрүн, кинигэтэ ааҕын, байаҕытын сайыннарын. Уонаттан обзорбутун саҕалыахайын. Дархан Studio. Айка да, коптер инстали. Ай хантан ылбыттар да. North Star Company. При поддержке кредитного союза Алмаз Кредит Сервис. Жаран. Оу! Жара, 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 жара. Фильм Никиты Баишева «Дархан». Да-да, что-то, что-то, что-то интересное. Харах, ута. Фотошоповскай баайы тухта. Шрифт. Дьааран эрий-дэрий нормально барыта ааспыта. Хайда эрэ Эй, тоқтар, көрүй, мин мантан Тугун арыгыдны? ута халыам Түргэнник. Оу! Кыратык Тухны ити. хайыам буолаа дии. О, куйдир. Турут тоҕо хонустарга маннык ба? Түһүөххэ эрэ дии маннык эрэ. Кыыһырма дии. Мало саллавата. Не догон. А я бы. Айкыра. Вы меня вызывали? Донской У вас да сегодня первый день на работе. И вы так оделись. А, что не так? Давайте вы как-нибудь оденьтесь поскромнее. И почему вы сегодня опоздали на работу? Тевин работа. Сегодня первый же день. Экими бу. Донской да, Завтрашнего Донской дня да. Оденьтесь, как подобает учителю. И будьте впредь пунктуальны. Лена, я дома. Тихо, ребенка разбудишь. А, Игорь, кстати, Женечку-то когда буду устраивать? А мы уже столько раз уже пытались. Ну, знаю, очередь да очередь. Ну, что делать? А у тебя тетя же была? Тетя Наташа, что ли? Да, да. Ай, нет. Масканы көрдүм эрэ олох коронавируһу булаап. А уаса журнальчик ыйдылар Почему тишина? Тоҕо тыаһый? Эй, звукорежиссер! Типа үрэх тэбэрэбин бу Это юмор. Оу! Выгодно. Камео! Да-да-да-да. Артистар баллара. Свадьбаҕа уонда. Yeah! Бада! Күтэбит өрүтүн бири саас күһүн күһүн ол күтүлэх кэмиккэлэ самаан сайын дьон аймах бары мустан Стоп. Эн бүгүн аһаатын да. Доширак. Доширак кенас буолбатах. Дьаабы дьол. Нормально. Вообще, атын яхыныджан. Тута кудужан. Да нам битары. Чере, посерьезнее. Че? Света үчүгэй. Буолар Арнольд, өссө сыҥхайыахпыт. Чэ какаларын. До свидания. А, чыктаатым аай. Оччоҕо хайаабыт дии? Антон быраастар этэллэринэн пока биллибэт. Саатар ханнык эрэ уолтар приставайдаабыт Быһаарсыахха наада буоллар. Аа, ну Чё за Бу иһи кыыскыт снимога. Бу снимогы атын снимоктарга тәртэнээтэххэ улахатын. Онтон бу ыарыы нууччалыы эттэххэ все чаще будет давить на мозг. Нужна диспансеризация. Дмитрий Петрович кыыһын ыарыыта ити ыарыы ылбытын курдук ыла туруоҕа. Сулус! Онон син биир биһиги Баккимбард! онтон эрэйиэхпитин наада. А, оччоҕуна ол кыыһым диагноһа хайдах диэн буолла? Бу мен оны доской күдүк киһиде. Чуолкайын билиэхпин баҕарабын. Хайдах диэн буолла? Уопсайынан сороҕор Бу субтитр типа русский бахахалы тылларга хороҕор субтитр таххабат онтон ханнык эрэ тылларга таххар де. Типа ыараханнык переводтанар тылларга субтитр таххар да. Бэйэтэ даҕаны ити ыарыы аччыан сөп, оччоҕуна үчүгэй буолуо этэ. Түргэн хастыһаҥары яппышман. Диагноһа буоллаҕына опухоль головного мозга. Ау, Снупи! Опухоль диэтин. Мантан инньэ кыыскыт доруобуйатын Эн кыскар хомойуох иһин опухоль головного мозга. Па-па-па-па. Опухоль головного мозга. Хайдах? Опухоль диэтин. Мантан инньэ кыыскыт доруобуйатын Состояниетын уопсай туругун өрөһүнчүөхтүн наада. Чакырым хайдах? Өлөрдө. Эу, сэмплластырды. Сылдьыа гынан баран ити ыары онтон Бу ким, ким сука режиссер да, вот типа долгую музыкатын кайын булбаппыт инде оны. Э, Снупила ханалар барты тара-тара да энтен нарезкалан алып хагалын но колбу колбу турук дин. Бля, хотя бы сүрэх тебитин туруруохтарын да хайахтарын да. Домашнее обучение көһөрүөххүтүн наада. Оскуолаҕытын кытары кэпсэтэн дьиэҕитигэр үөрэтэриэххитин наада. Ханна баар ол кини оҕото? Уонна улахан нагрузкалартан Кынтыбытлар бата оҕотун. босхолуохха наада. Хайдах? Итинник. Хайдах итинник. Онон кыыскытын үөрэҕиттэн босхолоон, онтон медицина төһө кыайарынан эмтиэхпит. Бастан туран бастаан кыыһын көрдөрүөхтээтилэр. Ити уолу кытта романтикалыырын, хайыырын нормально кыратык хотя бы эпизодно тугу эрэ көрдөрүөхтээтилэр. Онтон биһиэхэ тугу көрдөрдүлэрий бастаан? Хайа эрэ уол тиис туттар уонна рэп ааҕарын. Уонна эмискэччи хайа эрэ уол мин кыыһым балыыһаҕа киирдэ диэн. Онно биһи манна сопереживайдаабаккын була. Бу директорга да сопереживайдыахха сөп Хотя а тут биирис эбит. Ты, может, ошибаюсь? Блин, дьаһаҥа билсэбит буолда. Оппохаллааҕын билэн тураммыт долгуйа-долгуйа көрөбүт диэн курдукка. О, робот курдук хамтахпыты. Чем заболела? Может, ты заразная какая-нибудь? Подожди, а? Ответь. М? Да все, оставь Ладно. Ким эрэрийэ? Ким эрэрий? Пивкалы бардыбыт. Это бу киинэҕэ билиэт ыллым. Это улахан эбит Это бу киинэҕэ кыыспын кытта сылдьабын хайдах Ол хайдах тохтоо Билиэт ханна барды? Кэлиэм. Вика, кэтэски. Да, как всегда. Мусор, но мы чистим мусор, всякую пьянь и всякую дрянь. Проститутки, наркоманы уже достали. Кому-то не спится, надо туситься. Вновь непонятно набивает стрелки. Крутые разборки закрывает банки. Темнота это вовсе не друг молодежи. Внимание, родители, будьте бдительны. Мы за правопорядок. Милиция битин маннык көрдөрөбүт что ли? Маннык музыканан көрдөрөбүт что ли? Бля, давай бля, бля, бля. Кулгааҕы дьары. Айаҕар тугура булла буол. Кого-то ты мне напоминаешь. Так, ну ладно, мы все уже закончили. Будь построже с ними! Чё за планы? Будь построже с ними. Тоққа тоҕо. Көдөрбөтлөр бөтө. Хотя бы мөҕөн хаҕаллыырыттан көрдөрүөм. Кабинетыгар ыҥырар. Давай, давай, построже давай. Что за неуважение к учителю, а? Что это такое? Быстро, ты быстро! У вас экзамены через неделю, и никто не готов! Я сказала убрать все это! Я просто поражена. Сейчас же снять головные уборы. Васильева Сардана, Отсутствует, заболела. Копылова Даша, Тоже заболела. Хабарова Вика. Уехал? Куда это она уехала? Васильева Сардана, Отту барбыттара. Копылова Даша, Бултуу барбыттара. Хабарова Вика. Өлбүттэрэ. Да, медицинский. А, на медицинский? Да. А, ну, по-моему, специальные репетиторы есть для этого. Ну, как у профессионального врача у вас хочу. Как у профессионального врача. А когда? Смотря сколько брать будете. А, не, деньги не нужны. Вот мой Дархаҥҥа телефон. хачынаата Звони в любое время. Спасибо большое. Ата билигин тоҕо быһаастыбатылар. Оо, тиис хастахтара. Это просто! Оҕо сааһын доҕоро. Хвостиктаах дьыла. Дьөһөгөй курдук. Барбен! Жиза. Хайалар олла бетта. Көстүбүт аҕыратта. Да, үһүн трэш шалсыннар муһуннулар. Москва барбыккын дии все-таки. Урут наар не диирэтин дии. Онтон Коля? Мин өр тымныы клубтарга худругунан, музыканан хас да сыл үлэлээтим. Мин музыкальный колледж бүтэрэн баран Ким хаҥарарый вообще? барбытым. Онно, онно олохсуйбутум. Балтыгы, бултуугу. Балбык. Балыктаан, бултаан. Дьэ онтон эн? Утейс. Бар. Ааҕаччытын. Туох ахаччым? Былыат иэстэри кимтэн? Кимтэн ылыахпыный, кимтэн да ыларым суох. Дьоҥҥуттан көрдөөрү иэсиҥин ыйытый. Хантан булуохпунуй? Ээ, чэ бар айка, бар. Донской это, да? О! Ай, вот ахит кыста. Маарыҥ көччүчү. Стоп, стоп, стоп. Лаан эн буллааны биир өйдөөбөккө дьаан. Ырыаҕа ис дууһаттан ыллахтааххын. Эн булан атын Алкоголик, тунеядец. А, озвучка дии. Фу! Тааманы көтөрөлөрү! Итак, хотулаан сир киини көтөрөлөр, ыт саахтыгын көтөрөлөр. Паш! Арахсар буораҕы Ким эйин тутарıyor seni? Сонук диигин да киһини. Мэ бэһэлэххин. Эн миэхэ кэргэни Бэһэлэҕин манна кэтэһэ дьибиттэ. Мэ бэһэлэххин. Эн миэхэ Ол иһин кэргэнин арахсахтара. да буолбатаххына. Асутуунааны. Костюм последний звонок көрө Эй, Марин Дмитрий Петрович, лекция автор. Дьикти переходтардаах. Эх, Вот. Вот! Тугара тарананда. Чати, пожалуйста. Давай. эх, Точно, да? ох. Ханна, дархан дьиэтин да. Да, вот здесь вот. Читай вот эту вот страницу. Ночник, мышцы человека и так далее. Тугу да билбэт ол иһин этиһэмэйна мышцы человека и так далее. Где почки у человека находятся? Вы не помните, где находится у человека? Давайте вспомним, где же они могут быть. И в чем смысл? Хаста сюжетная линия бар dedi. Ыалдьар кыыс бар, ити үс табаарыстыылар бааллар, стоматолог уонна кыыс бар, уонна бу киһи. Ты что, рисуешь сидишь? А, Да. А что рисуешь? Может, паузу сделаем? Паузу? Да. Устала? Да. Ходишь на дискотеки? Я? Вообще нагло это. Унутарова. Разве что на ностальжи. Раз в год. А музыка у тебя есть? А, ну вот... Кыспыт соблазняйдары гынна Ау! Кыспыт... Хай нормальный кыыс стоматолог диэтигэр кэлэн практикалана дуу, хайыы дуу көрсе бэйэтин сайыннара кэлэн баран хиннэнэ диэбэ музыка холбоон клиникатын күлэн кэлэн барарый. Это барашта. Новый персонаж. Берем Вова. Это же олар туралар. Башы тоқтон тәнтіге болып отыр да. Это şey кадр бар да. Киинэлэргэ бааллар бата обычно олоппоһунан хаайаллар ону хайаан да олоппос баар буолтаах. Да Дархан бу кыһыл эрэ олоппос баар. Чаабалы мокуй. Кыһыл олоппоһуна хаайа пластмасс олоппоһуна. Дөйүтэн биһэ. А ну стой! Чүп-чүгэс батта. Разлюбился. Кайбыта сыкыыһа баар ини. Пуу, сыкыыспыт эмиэ бастан кэлбитэ. Хайдахта. Да. Короче, биир час көрдүм. Линия бөҕөтүн таһаардылар. Уонна вообще хрень пойми. Стоматолог киһи хайа эрэ кыыһы кытта сылдьар. Ити арыгыһыт киһи быраата ол дьэ алар одноклассниктара да бииргэ үөрэнэр киһилэрэ да үөһэттэн тоххон үөһэттэн охтон өлөн хаалла туохтан сылтаан этиспиттэрин баҕа перемоткалаан өйдөөбөтөҕүм буолуо уонна тиги ырыһах кыыс баар ол кыыс балыыһаҕа киирдэ онтон Донскойдаах былаана үс табаарыстыы буоланнар тугу да гынан көрсүбүттэрэ уонна арыгылаабыттара уонна уонна ол кэтэн тугу да движтыы иликтэр Вообще өйдөөбөтүм. Уонна ити полицейскай буолбаар. Ныры көрбөх маны сюжетная линия оны хайдах гынандым? Ити кыһым айдьаан. Ол сайынан билигин кыыһым балаһынньата үчүгэй аһыл, үчүгэй аһыл быһалаахпыт. Саатар оскуолатыгар хайра уолаттар дьээбэлээбиттэр. Бэҕэһээ иһиттим. Олох кымньааттарын билбэппин. Дьааллата. Эргээтэ олох туох да дьахпын билбэппин. Быраастар этэллэринэн кыыһым опухоль мозга буолбут үһү. Опухоль да. Snoop Dogg музыкатын холбооҥҥутуй? Э, да? Ага. Хайди бардың билин? Эбиэтчи көрбүт киһи. Эти баран бигэ. А, чебатын. О, полицейлан бүппүт типа. Бу киһи туох буолла? О, хара костюме много. Крутая мафия. Билин үчүгэй талааннаах эдэркээн ырыһыттаатым дии айыллыы диэн өйдүүгүн да. Ол кыыспын, ол сулуспун үлэрэ күн Ол кыыспын дьаабылаан кэспиттэр. Кимнээх? Кимнээхтэрин бэххин да? Билбэппин. Хайа эрэ сүөһүлэр. Ол да сүөһүлэр аттахтара буолуо дии. Маҥаачый эн. Бэйэтэ олох кэпсээбэт. Сураҕа ханнык эрэ буурай бүөккөһү. Э, Коля, хотторума. Изнасилована девочка 16 лет. Подозреваемые бывшие студенты. В данное время нигде не работают, нигде не прописаны. Савинов Петр по кличке Бурый Бекке. Возраст 22 По кличке года, рост Эльдовата. 162, крепкого телосложения, волосы темные, заплетенные в косичку. Да, кыргыттары булухарычы. Ол, э, Косичкам быстарсан там бро. Хараҕын уутунан суунума, тыына бэтэр тыыныма, куота бэтэр куотума, охтон оннугар суунума, сылныма, сыарҕа быата Суунума, сылдьыма, суунума. эппиэттэһэргэ да кэмин дьиэйүннэ, ааттаһарга да кэмин Е, дархан бэтэр паҕа буһа. Калашей много. Хана стоматолог мафия это. Мин бэйэм баҕабынан манна киһи буолбатаҕым. Аҕам өлбүтүн кэннэ абаҕам ииппитэ миигин. Бу суолтан салайыахпын баҕарабын даҕаны кыах суох. Хараҕын уутунан суунума, хараҕын уутунан суунума, тыына бэтэр тыыныма, куота бэтэр куотума, охтонон. О, сильно сильно. Здрасте. Туй бу? Аҕата да. Женя! Ты не родной мне отец, чего ты меня бьешь вообще? Аа, уол аҕата дьэ. Типа куһаҕаннык ииппит ол иһинник буолбута. Именно так и не иначе. Что это значит? Пожелай мне удачи, мама. Меня зовет дорога, ты слезы прячешь, мама. Меня не будет долго. Жестко на чувство хонню хатылар, но киһини киһини күһүлээбит киһиэхэ эн хайда сочувствуйдуоххуна. Туох чирий, Анализы плохие диир да. Туох плохие? Спит да. Оҕолоругар да. Я сегодня домой поздно приеду, наверное. Побуду один. Социальнай туора киинэ оҥоро хайдах Паш өйдөөбөтүм. Побуду один. Куда это ты? Куда это? Побыть одному. Один. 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 Ладно. Одному. Пока. Телефона түстэ. Үлэһит арыгытын бырахпыт. Маладьыас буолбут. Төттөрү холбостулар. Уолбут кыыһырбыт. Айаннаан иһэн, блин, авариялаах алыыга. Тугу көрдөрүүннэ көрдөөтө. Белый снег А, пафос! на растрескавшейся земле. Оҕото что ли это? Одеялом лоскутным на ней. Город в дорожной петле. А над городом плывут облака, закрывая небеса. Улахан дьоннор эрээригит. Эми рукунак бакан ханна баран эрэҕиний? Хада! Ау! Тоҕо миин көрөҕүн? Эйин көрбөт түөскүн көрөр. Алло? Алло. Алло. Здравствуйте. Анализ буккута сиппин. А его нету. А вы кто ему будете? Я его жена. Мы из поликлиники звоним. Передайте ему, что с его анализами все в порядке. Алло! Алло! Эмиэ Snoop Dogg барда. Тоҥ. It's the one and only Deagle Double G. Snoop Dogg. Өйдөөбөтүм. Музыканы турбуттара лаппы Сегодня была задержана гражданка Никанорова Федора Ивановна за преступление морального характера в целях отмщения. Пострадавшие заявлять не собираются. Антон, а сколько они там хотят где? 40 Вообще Түше анализтер букупут уна сутка О, мэхэ курдук киинэ вообще. Ты, короче, устал. Ты круто попал. Ты круто попал. Да, били. Аба липчигэ бабыта. Что за... 惠娘，我是惠娘。 Я ушел и снова Ты что тут делаешь, а? Что ты вытворяешь вообще? Ты вообще почему сюда пришла? Иди домой. Ты, оказывается, моя дочь, и я отец, и я вообще самый плохой человек. Ты что вообще делаешь, а? В тот день женщина какая-то приходила. Бывшая жена, что ли? Или старая знакомая? Женщина? Да, говорила, что старая знакомая. И что она сказала? Онтон онтон элэрнэ астыбытаан бэйэбитин. Тебе вообще сколько лет, а? 17. 17? Ну-ка быстро собралась и марш домой, нечего тут. Бу чүчэ ханна эрэ киинэ баара да? И тишина. Тишина. YouTube барахсан бааннаас. О кэллэ дии. Кэллэ кэллэ. Музыкалара ханна да түгэх тыаһыыр. Короче. Түмүктээн биһиэхэ да харах уута. Күндү көрөөччүлэр, табаарыстар. Эһиги ынырык трэш киинэ диэбиккит. Үчүгэй баай киинэ обзордаа диэбиккит. Жестко крутой трэштэри кэтэспитим эрээри. Трэш, трэш, конечно, но Сулуска тиийбэт, сулус это шедевр. Төһөнүн да иһин сулуска туох эрэ баар эбит. Что-то есть. Онно били сулус более позитивный хаддара. Чэпчэки баайы сулус. Бу буоллаҕына хас да линияны ыыттылар и чё вообще, и чё? Тугу иннэ? Вообще өйдөөбөт. Нырбах линияны оҥорбуттар уонна ити туох эрэ бандьыыт оҕонньоттор туох эрэ көстүүлэрин вообще өйдөөбөтүм перемоткалар. Это Ба примоклапны хиндебедем, но пол кинини полностью көбүчөнөр баалык тохохта. Ити полиция ол женатын кытта отношенията и чё, и чё, анализ буккуйбуттар, и чё. Тугу ити, интен бээтин масына хаалла, маска хаалла хыста, и чё. Арыгыһыт киһи туп арыгылаата, онтон өйдөннө эйэлэстэ, и чё. Стоматологпыт кыыһы кытта кыыска үчүгэй аҕалан үөрэппит, хайаабыт, онтон утуйбут, онтон оказывается кини оҕото эбит, онно липчик планырбыт эбит, она типа оҕобун кытта утуйбуппун дии санаабыт, онно ол аата кини оннук токуйдаах илдьибит что ли, либо типа бу кыыһы кытта маннык гына хаһып хайдах ту диэн, я не знаю. Ини токкуй да кэлиһэ буолла дии, по-любому утуйбатахпын хайдах я не знаю, бээтигэ тиинэ хатаабыт диэн бута. Уну диалогтара энерко, эти вообще сюжетные линиялар маннык Ну, бах персонажтарын компьютер уна и чё, эти ыарах кыз хайаатай эмтэннэ да уохту хайаатыный вообще аҕата туу гынан ол туһугар Өсө туох баар ити наркоман дьоннор бааллар хайаатылар наркоманнаатылар өллөр онтон буллаҕына өллө то есть онтон би туох син быһаарбыттара типа аҕата куһаҕаннык ииппит ол иһин наркоман буолбут диэн да и чё киинэҕэ тугу эмит хамсатта да киһи Нет, изнасилование оҥорбуттар. Көрдөрбөтөхтөрө быһыылаах. Донской кыыһын ыллыыр курдук ыллыыр кыыстаах диэн көрдөрбүттэрэ. Ол кыыһы изнасилуйдаабыттар эбит. Оччо ити персонажы тоҕо киллэрбиттэр вообще. Донской хомойорун көрдөрөөрүлэр или чё? Башчыны просто вопрос. Конкретно биир тугу талан банна нормально устуотлар була. Башчы дээбитин. Калашниковтаах ити ытыалааһыныра туһугар киинэ устууттар да хайдах уонна инне бааларын хаттан билбиттэр хайаабыттар башчы дээбитин. Башчыны куһаҕан киинэ. Маннык киинэни миэхэ сүбэлээбэн. Хатта бу туох үчүгэй? Сулус үчүгэй, аада үчүгэй уонна аататтааҕар кэрэчээнэ үчүгэй. Кэрэчээнэни таах себе маннык курдук обзор оҥорбоккобут. Доҕоттор, мына аадаҕа эмиэ маннык обзор оҥоруохтаах этибит. Стримҥэ көрөн билсиппит. Вот. Кини доҕоттор сахалыы киинэни таптаан, сахалыы киинэни убаастаан, сахалыы киинэни саха мувига, хаччыга төлөөн көрөр буолун дьоннор барыта миигиттэн ыйыталлар телеграмҥа уктиилэр хаччыны хаччыга төлөөн көрүн баһаалыста сахалыы киинэни саха киинэтин поддержкалаан. Онтон Ыалдьыман доҕоттор эһини кытары бииргэ буолла Николай Ате сахалыы обзор аныгыс көрсүөххэ диэри. Сахабын элбэхтэн бири талабын Тайабын ырас кэскил күүтэр дуо Саханы ол даҕаны билигин сарбахтыыбын Ол иһин сабабын мин ха.